шуьгахула дӀадоьдуш ду и нохчий бохуш долу хӀума дуй, хӀинца хӀокху вайн республикехь, хӀокху дуьненна тӀехь хуьлуш ду-кх иза. Иштта цундела аша беш берг хӀора дийнахь ойла йича, делахь суна тахана Ӏуьйранна а хала ма ду, ас сийсара наб ма ца йина, сийсара со план хӀотталуш ма Ӏийна, со тахана балха муха гӀур ву я муха гӀур ю те бохуш дерг, хӀора дийнахь аьлла иза а хуьлу шуна, делахь а, цхьа генна а лаьцна ойла йича, аша деш дерг хазне а санна чӀогӀа мелехь хӀума ду шуна. И мотт, и къам Дала билгалдаьккхинарг бен хуьлуш дац, и Дала делла ду хӀоранний, къам Дала билгалдаьккхина ду. Суна а, цхьанний а, вай массарна а хӀокху чохь мел волчунна лиъча, Дала ца лиъча хир долуш хӀума а дац, и цундела и Дала делларг дуй, и Дала хьан ма-делларг вай Ӏалашдеш хилча, цунах вайн Дала мукъалахь ял хир ю, беркат а хир ду, мухха делахь а, ницкъ а Делехь ду, иштта дӀа кхоьхуш ду-кх вай гӀуллакх. ХӀинца оцу Ӏаматех лаьцна олуш хилча, Делан къинхетамца вайн министро кхушара араяха лаьа, араяха аьлла, оцу шуна гуш долчу вайн накъосташа хазне а санна къахьегна ю шуна и юьхьанцара классашкахь йолуш йолу, и кхушара дуьххьара ара йолуш йолу и Ӏаматаш ю, учебникаш, уьш вуно чӀогӀа къахьегна. Мосуьттаза, диканна олуш, хӀуьттаренна олуш, хӀарий, важий бохуш, юха-юха луьттуш, луьттуш, иштта хьаялийна ю шуна. Делахь а, ишколехь болх бан а волавелла, цхьана шарахь мукъана уьш дӀа а яхьана цу тӀехь болх бича, шадерг ца гуш, ца гуш дисина хӀума а хила тарло цигахь. Цундела хӀинца аша дан дезаш дерг а уьш дӀахьоьхуш. ТӀаккха авторш, программа хӀоттийначара, цара шайн агӀорхьа болх атташ болу агӀо лохуш, гӀоле хуьлу агӀо лохуш, вай цхьаьний и деш ца хилча, кхуьга тхайга а далур дац шуна, я шуьга шайга а далур дац, я вай цхьаьний бан безаш болх бу и. Цундела тахана аса шайна хеташ дерг, нагахь санна шайна хӀинца уьш билгал йойла елахь оцу учебникаш, цу тӀехь дерг олуш, тӀаккха цул сов юккъерчу барамехь кхидолу хьал ма дай вайн литература а, мотт а, тайп-тайпанчу классашкахь, юьхьанцара классаш хилла ца Ӏаш, юккъера а, лакхара а классаш ю. Цигахь дерг а иштта-иштта хилча, гӀоле хир дарий те, я хӀара хӀунда ду те оцу тайпана аьлла аша аьлча, иза тхайн ницкъ кхоччу тайпана тхо нисдан а, тодан а хьовсур дара. ХӀорш кхушара керла юкъайовла ю, а хьалха вайн хилла йолу учебникаш, Ӏаматаш, уьш церан хан хӀинца чекхйолуш ю. ХӀинца юха шарахь, 31-чу августехь ду-кх иза, юха шарахь, 24-чу шарахь хан чекхйолу литература, 11-чу класс учебник. Нохчийн меттан 10-чу, 11-чу класс учебник. Цул тӀаьхьа 26-чу шарахь, 25-чу июнехь хан чекхйолу йисана массо а учебники, литература а, меттан а. Уьш хӀинца хӀорш-м керла йолуш, хӀорш оцу юкъа гӀур ю, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, с 5 по 11, пхоьалгӀачу классера 11-чу класс, 11-гӀа класс юкъа лоцуш, ша йолу учебник юха керла юха язъян езаш, юха хӀотто езаш ю шуна. Цундела тхуна хӀун ду, цу хенахь мел вер ву ца хаьа, Дела воцчунна хуур дац. Нагахь санна и болх вай бан безаш хилахь, вайна тӀедиллина цу хенахь вай довлахь, хӀинца оцу пхоьалгӀачуй, 11-гӀачуй классан меттан учебникаш со тӀеязвина волуш ю, суьйгахь ю уьш цкъачунна, кхидӀа дерг Дала яздинчу агӀор хир ду, нагахь санна ас уьш нисъян езаш, юха язъян езаш нисъян хилча, цу тӀехь хьехархошна хӀун хета те, хӀун ду те цигахь, чолхе дерг хӀун ду те, ца кхеташ дерг хӀун ду те, кхачам бацар мичахь ду те, и санна долу хӀума суна а, кхечарна а тхуна хууш хилча, цу тӀехь болх бан тхуна атта хир дара. Цундела шу кхетта хир ду-кх юккъерчу хьесапехь, вайна оьшуш дерг, лууш дерг дуй. Коьрта Ӏалашо оцу ишколехь доьшуш долу бераш, царна хьоьхуш болу хьехархой, и ма нис, ма торро царна и болх аттачу баккха а, и мотт дӀалаца а, дӀахьеха а атта хуьлу агӀо юй, и ю-кх вай лаха езаш ерг, оха а, аша а цхьаьний. И ю и дошам, и словарь араяла. Тхо деношкахь кӀирнах, шина кӀирнах, кхаа кӀирнах, в общем, ара а яьлла, вайна гур йолуш ю аьлла хета вайна, Дала мукъалахь. Иза шуна тхоьгахьара дерг, ша дерг чекхдаьлла ду, церан технически болх бу-кх и арахецар, вовшахтохар. Цул иза 2000, хӀинца ишкол вайн 500 сов ю республикехь. Оцу массо а ишколе шиш-кхоккх уьш елча, иза министро тхоьга электронный доступ, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, телефон чохь а, интернет чохь а, и хьан ма-йиллина, цул тӀе кхачалур волуш, цу тӀехь йоза муха ду, муха яздан деза нохчийн маттахь нийса аьлла, и муьлххачунна а хьажа йиш йолуш, оцу тӀе яккха аьлла шуна министро тхоьга. Ма-дарра дийцича, оцу министро хазне а санна чӀогӀа накъосталла до шуна тхуна, хӀунда аьлча хӀара и шуна йоккха хир йолу дела, и массарна а тоьар йоцу дела аьлла, хӀара яздина оха, хӀара ишкола нохчийн меттан нийса яздар до шуна аьлла. ХӀара кхушара араяла езаш ю шуна. ХӀара юкъахь гуш закладкаш ю-кх шуна, юй? ХӀорш ас селхана оцу министре ас хьастагӀа дӀаяхьнера хьажийта. Шега дӀаелла йолу книга елахь, болх белахь, дошам елахь, учебник елахь, ша ерг ша еша а йоьшуш волу шуна. Цо ша еша а еш, цо йина закладкаш ю шуна уьш, хӀокху юкъахь шуна гуш ерш. Со профессор ву бохуш ву, цхьана хенахь ас цунах доккха хӀума хеташ, шен дозалла дан ца боху шуна. Но ас яийна, хӀинца со ву хӀокху тӀехь автор, со а ву, соьца Адам ву, Абдулкадыров. ХӀетте а цо ша ерг еша а еш, масана хуьлу, тӀе бӀаьрг ца хӀуттуш хуьлу, кхетам дагахь доцуш хуьлу, гӀалат даьлла компьютеро нисдина хуьлу. Цо ша ерг ша еша а йоьший, оцу тӀехь хӀара хӀун ду хьан, важа хӀун ду хьан, хӀара хӀун ду хьан олий, шен шеко йолуш йолу, ша йолу меттиг билгал а йоккхий, хьа а олий, цул тӀаьхьа бен зорбане йоккхуьйтуш яц шуна. ХӀара-м йоккха яц, и важа хӀоккхул том, ши пачка сов кехат дарий тӀекӀалдилча, важа йоккханиг юй, Делан Къуръан ерриге еша а еш цо. ХӀокху тайпана оцу массо а юкъе и кехаташ дехкина. ХӀара хӀунда ду, важа хӀунда ду бохуш, цуьнан хаттарш, цо хӀиттийнарш, хӀара хӀокхузахь нийса ду хьуна, хӀара хӀокхузахь ахь аьлларг оха дӀанисдина хьуна, хӀара тӀетоьхна хьуна, дӀадаьккхина хьуна бохуш, цунна отчет еш, иштта арайоккхуьйтуш ю шуна. Аса-м цуьнгара хуьлуш долу накъосталла, хӀара араяккха институт харж яц шуна, министро ца йича, кхунна тхан догӀма, о, язда мийр ю хӀара, но араяккха аьтту бац. ХӀинца шуна хьалха хӀуттуш долу сурт, иза ишколехь, массо а школехь лакхарна атта ма дай. Цу тӀехь цхьана гайтар хир ду-кх аша иза, веанарг-м цхьамма лаха вогӀуш ма вай, хьуна гӀо дан вогӀуш вац вогӀург. Цига учебник хӀинца хӀокхара араяккхинарг шуна иза доцу хьалхара лист тӀера шуна хьайий, цуьнца болх балур бац шу, ладийр дац. ХӀара кӀезиг-кӀезиг эс тӀехь дерг довзуьйтуш, и хьехар вай дӀавахаш дика хир дара аьлла хета суна. Эс вай юккъера хӀунда дуьйладелла бохуш, дай-нана ма бай хӀинца хьекъал долуш бу, хӀунда дуьхьа доцург цара хотту, цундела и долу хьал берашна, и дукхахьолахь нана йоккху бер куьг лаьцна. Царна ишколехь тахана хӀокху шарахь кхолладелла, юха шарахь Дала мукъ лахь нисдала дӀавур ду. И цу тӀехь аша накъосталла дан деза цу тӀехь. ХӀинца цаьрга терра, хӀинца издательствехь арахеца кечйина маттана яздина учебникаш ю шуна, Ӏаматаш. Хьалхара абатти, цу тӀе йиъ класс юкъа лоцуш, уьш арайийр йолуш ю шуна, уьш къаьсттина шух хьакхалур йолуш ю. Цигахь долу хьал муха ду аьлча, цаьрца йогӀуш ю шуна уьш. ХӀокхаьрца йогӀуш ю шуна. ХӀинца ас болх бо дукха хан ю, ас ишколехь дукха ца бина болх цхьана беа баттахь бен. Но университетехь 50 шарахь Ӏийна со цигахь болх бо бохуш. Цигахь долуш долу хьал муха дара аьлча, оцу вайн йозанца, Ӏилманца догӀуш дерг, и ма дай вай оцу тӀе доккхуш дерг. И чолхе меттигаш юй нохчийн маттахь, уьш дӀайохуш, шуна хьеха атта хуьлуьйтуш, цхьа суна-м иштта хета, суна-м ца хета, суна кхечу тайпана хета бохуш долу хӀуманаш, иза ишкол чекхъяьккхина, цул тӀаьхьа шена филолог хила а лууш, деша вахана стаг вуй университете, педуниверситете, нохчийн мотт Ӏамош. Цигахь шена ма-луъу Ӏийса а, шена луург курсовой язъя, дипломный язъя, хьехархочуьнга ала, конференцехь къамел дан йиш йолчу хенахь лело. Иза а дуьтуш, оцу Ӏаматаш тӀехь, учебникаш тӀехь дерг массарна цхьатерра долу хьал дуй, хьалхарчу классехь а, цхьайтталгӀачу классехь а галморзахалла а йоцуш, ХӀетахь-м иштта язде ма баара тхоьгара, хӀинца хӀокхузахь хӀун боху аша иштта аьлча, и хӀума а доцуш, иштта дӀанисъян гӀерташ хьадаьхкина шуна вай уьш. Леха ца оьшу, и ша долуш шуна оьшур йолу, цхьа тема яста оьшур йолу материал хӀокху учебник чу а тарийна, хӀокху учебник чохь ю шуна. Шуна цунах пайда бер бу аьлла, деш ду. Теори. Оцу беран кхетаме хьаьжжина, царна ачча а даьккхина теори ю хӀинца литературехь. Иза а ю шуна ялийна, шу бераш кхетачу агӀор вайина. Ӏамат хьокъехь хуьлу хаттарш. ХӀара маца Ӏамо еза, хӀара лара а маца йо, хӀара кхунна цӀарна муха лело еза шу, абатца параллельно лело еза шу, я яц и бохуш, и хаттарш хуьлу уггар хьалха. Вообще, по идее, тӀаьххьара вай оцу абатца вай дахана деза по программе дӀадахадалча, абат чекх а яьлла, и шо чекхдале тӀаьххьара 10 урок я 12 урок я цхьайолу программица даже 20 урок нисло, тӀаьххьара урок нохчийн маттахь ешан лерина хила еза шу, по идее. То есть абат чекх а яьлла, цул тӀаьхьа уже просто чтение должно быть, да, нохчийн маттахь ешар хила деза. ЙоьалгӀачу классехь алфавитном порядке произведени цӀе а йолчу, я агӀо а йолчу, я и дош баьццара билгалдина а долчу. Иштта с первого по четвёртый хьадиъча и бер, и диъалгӀачу класс, йоьалгӀачу классехь цунна иштта полноценно дошамца бомба Ӏамор, Ӏемар долчу кепара иштта. Иштта хьаялийна. ТӀаккха оцу институтехь и курсаш хуьлуш хилла, Шертбекара еш хилла, курс Шертбека, ала деза бакъдерг, хӀокхо хӀара кхуьнан отдел хаза несан мало йоцуш, дийнахь а, буьйсанна, цигахь а, дийнахь республикехь дӀасабохуш, кхара дӀакхоьхьуш болх бу. Кхин цхьа отдел ю тхан, Дала мукъ лахь, церан оцу тӀегӀан тӀе хьалабаккха хьовсур ду тхо и болх. ХӀара вай юкъара гӀуллакх ду шуна. Вай деш дерг юкъара гӀуллакх ду шуна. Вай меттахь латтош дерг нохчийн къам ду шуна. Вайна элпаш олий хета, оцу элпо латтош ду шуна къам. И дог-ойла оцу элпаш латтош ю шуна. Мотт доккха хӀума ду, амма и дог-ойла юй, иза оцу литературо гойту шуна. И хьан дог-ойла хуьлий, нохчий ма ву со, сан иштта турпалхой ма хилла, Асланбек Шерипов хилла, Нурадилов Хампаш хилла, хӀинца тӀаьхьаберш мел дукха бу, оцу тайпана спортсменаш мел дукха бу. Кхин берш массо а агӀор бу-кх вай, оцарах вай дозалла а деш, со а ма ву нохчи олий, дагадогӀу цунна, тӀаккха цунна нохчийн мотт бийца а лаьа, и ларба а лаьа, ша оцу нохчи хиларх дозалла дан а лаьа цунна. Оцуннах аша кхетош хилчахьана и бер дуй. Вай массарал тоьлуш ду ца боху шуна вай. Вай цхьаннел оьшуш дац вай. Уьш вуьйш важа къаьмнаш санна Дала кхоьллина ду вай. Вайна тӀехь тӀедиллина декъар вукху къаьмнашна шайна санна вешан мотт, вешан къам, вешан гӀиллакх дӀакхайкхар. И оцу дерриге оцу литературица, оцу маттаца хьадогӀуш ду. Онда болх беш ду вай нохчийн махкан нахал а, массарна уггар хьалха оьшург вай махкахь оьшуш болу болх беш ерг шу институт ю. ТӀаккха эцу шайн сиха хиларца, шайн хан ца хиларца шу даьхкина тхуна чӀогӀа мехала ду. Тхан методкабинетан аша динарг доккха гӀо-накъосталла ду, хӀунда аьлча и кинашкана юкъа йолчу хенахь шорта хаттарш хилар хӀокху, суна царна жоп дала нийса ца хаьара, цундела тхан дешаран урхаллин куьйгалхо цӀарах, Зураба, хӀокху Вирус кӀоштан хьехархойн цӀарах, массеран цӀарах шуна доккха баркалла ала лаар, Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. Дала аьтту бойла шу шайн балха тӀехь. Амин.